Diolch yn fawr iawn, Elin, am y cyflwyniad. Ac mi hoffwn i ddiolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i draddodi'r ddarlith hon. Ac felly, i gael y cyfle i dal i teyrngyd i ysgolhaig y bum yn ddigon ffodus o ddod i'w adnabod yn ystod i flynyddoedd ola. O'n i ddim wedi bod yn fyfyriwr iddo am resym amlwg, ac i ddweud y gwir, pwnc fy noethuriaeth y Seint Greal oedd wedi bod yn gyfrifol am y cysylltiad cyntaf geisio efo fo. Roedd yr athro Thomas Jones Aberystwyth wedi marw 2 flynedd cyn i mi ddechrau'r gwaith ymchwil, a mi ges i wybod bod Caerwyn wedi ymgymryd ar dasg o gwblhau golygiad ei gyn-gydweithiwr o ran gyntaf y Seint Greal, sy'n cyfateb i'r rhamad Ffrangeg y Lacedi Saint Graal. Yn ystod y blwyddyn gyntaf yn oethuriaeth, ddoes i Aberystwyth i weithio ar llawysgrifa yn y llyfrgell ac mi drefnodd Mrs Mair Jones, gweddw Thomas Jones, i mi gyfarfod Caerwyn. Mi ddoes i o'r nabod o'n well ar ôl i mi ddychwelyd i Gymru, a bu oedd o'n hynod o garedig a chefnogol i mi ar hyd y blynyddoedd. Ac un o'r peth am trafod bob amser efo Caerwyn oedd ehangder ei ddarllen a'i ddysg, ac hefyd i barodrwydd i groesawu syniadau a safbwyntiau newydd, ac i rando ar y rhai oedd yn herio'r drefn. Un enghraifft o hyn, pan mi gafodd 4 ohono ni, Margaret Haycock, a diweddar Cathy Hughes, mae Curtis Hughes Murphy, Elina Powell a Mina. Mi gawson ni gyfle i gyflwyno astudiaethau ffeminyddol i'r Academi Gymreig yn ei cynhadledd yma yn Aberystwyth ym mis Mawrth 1985. A mi ofynson ni Caerwyn a fydda modd i ni gyhoeddi'r trafodion mewn rhifin arbennig o'r trithodydd. Mi gytunodd yn syth a rhoi rhwyddint i ni ymgymryd ar gwaith yn ein ffordd ein hunan gan gynnwys comisiynu clawr arbennig gan Mary Lloyd-Jones. Mae'n siŵr bod rhai o ddarllenwyr ffyddlon methodistaidd y cylchgrawn wedi synnu bod Caerwyn wedi bod mor ffôl a gadael ei griw o ffeministiaid peryglus, daflu cocktail Molotov i un o gysegyrfannau'r hen gorff, gan geisio tanseilio'r drefn barthtriachaeth. Ond Gwenyn Rhatlon nath Caerwyn, a diolch i ni am ein gwaith. A gyda'r llaw, dwi ddim yn gwybod os oedd o wedi deall mae Wesleyaid, nid Methodistiaid yw'r rhain. Mae'n hen daid yn y gornel dde a'i frawd Uncle David ar y chwith. A Wesleyaid pybyr, oedd ddim bob amser yn cytuno efo'r Calfiniaid. Beth bynnag, heddiw dwi'n mynd i roi fy sylw at y maes hwnnw oedd wedi caniatáu i mi ddod i adnabod Caerwyn yn gyntaf. Ac dwi am edrych o'r newydd ar y cymeriad cyfarwydd Peredur fab Efrog gan ddechrau gyda'r chwedl Historia Peredur fab Efrog a gweithio am yn ôl ac wedyn ymlaen. Dyma'r chwedl yma fydd, os liciwch chi, o'r echel i'r cwbl. Mae'n siŵr bod lot o'ch chi'n gyfarwydd â hyn i gyd. Mae 4 llawysgrif ganoloesol a mae rhain a'r testynau ynddyn nhw wedi trafod yn fanwl dros y blynyddoedd, yn enwedig yn y gyfrol o sgrifa Canwyll Marchogion olygwyd gan Siona Davies a Peter Wyn Thomas yn 2000. Mae Historia Peredur yn cyfateb yn fras iawn i Le Conte du Graal, rhamad Ffrangeg anorffenedig a gyfansoddwyd gan Chrétien de Troyes rhwng 1182 ac 1190. Oedd hwn yn un o destunau mwyaf dylanwadol y cyfnod ac yr un cyntaf am y greal. Ac mi ddath yn ddechreubwynt i gorpws anferth o lenyddiaethau mewn llu o ieithoedd Ewropeaidd. Ar wahân i'r Gymraeg, esgorodd ar fersiynau newydd yn Hen Norwyeg, Almaeneg, a mae yna chwedl Wyddeleg am y ffŵl mawr sydd â therthynas hyd braich efo hi. Ond roedd tasg yr addasydd o Gymro yn wahanol i rheini oherwydd bod y gan Gymru eisoes draddodiadau Arthuraidd. Felly'n hytrach na chyflwyno deunydd a chymeriadau hollol ddieithr i'w gynulleidfa, yr her o flaen awdur fersiwn cyntaf Historia Peredur oedd sut i drawsblannu cynnwys Ffrangeg i gyd-destun Cymraeg. A hynny ar ben y dasg o bontio rhwng 2 genre.
Ar y naill llaw mae gennych chi'r rhamant Ffrangeg, Arfudr ac Odl, ac a gynllenwyd gan awdur unigol fel gwaith llenyddol ysgrifenedig. Ar ochr arall mae gennych chi'r traddodiad storiol Cymraeg, rhyddiaeth yn unig, ac mae gwaddol dulliau llafar o gyflwyno naratif yn dal arni. O ran y cynnwys hefyd, wrth gwrs o pethau fel lleoliadau daearyddol, natur y gymdeithas ac yn y blaen yn dra gwahanol. Ond nid cyfieithiad neu addasiad syml o'r Conti Grael yw Historia Peredur oherwydd mae'n cynnwys episoda sydd ddim yn cyfateb i unrhyw ddeunydd yn y Ffrangeg, a mae hynny'n wir am y fersiwn byr fel y gawn yn Penniaeth 7 yn ogystal â'r fersiwn hir sydd yn y llyfr gwyn a'r coch. Ond dwi eisiau canolbwyntio ar y prif gymeriad ac edrych ar esblygiad hwnnw trwy'r gwahanol destunau chyfnodau. A gofyn i ddweud y gwir a'r un cymeriad ydyw. Ond o ddechrau gyda Penniaeth 7, y dernyn pengoll sydd y llawysgrif gynhara sydd gyda ni, Mae hon yn perthyn i ddiwedd y 10th ganrif, ond afraid dweud bod y testun ei hun yn debygol o fod tipyn yn gynharach, efallai yn deillio o'r hanner cyntaf neu hyd yn oed y chwarter cyntaf yn y 10th ganrif. Pam y dewiswyd Peredur fel arwr cyfatebol i'r bersefal Ffrangeg? O'r enwau personol a ddiogelwyd mewn testunau hun, Peredur mae'n debyg yw'r enw agosa at Perceval, petai ond i fod yn dechrau gyda'r un llythrenau neu seinia. A mae'r enw'n digwydd yn gynnar iawn, ond nid yr un cymeriad ydy o bob tro. Peredur mab Eleither neu Elifer sydd dan sylw yn Annales Cambriau ac yn yr acha yn llawysgrif Harley 359, nid Peredur fab Efrog felly. Felly, o cyn 1100 mae gynnon ni Peredur ond nid yr un. O osod o'r neilltu achosion o'r enw Moel heb fawr o gyd-destun, o fewn lle yn yr oesoedd canol, ceir enghreifftiau o'r enw Peredur gyda thad enw, neu gydag ansoddair, neu gydag enw'r lle y cysylltir y cymeriad ag o. Mae'n amlwg felly bod angen craffu ar ail elfen yr enw i weld ein Peredur ni neu cymeriad arall sydd dan sylw. Dim ond rhai enghreifftiau yw hyn, jyst i roi rhyw fath o syniad i chi. Chydig iawn o fanylion gawn ni am rai o'r cymeriadau hyn yn y testunau lle maen nhw'n digwydd, a weithiau mae mwy nag un ffurf yn gallu dynodi'r un cymeriad. Mae Patrick Sims-Williams yn ei gyfrol ddiweddar ar Englynion y Bedda wedi dod i'r casgliad. Mae'r un yw Peredur Beiswyr, Peredur Beiswyn ac o bosib Peredur Penweddig. Ond yr hyn am trawodd yw mod i heb ddod o hyd i'r ffurf tadenwol Peredur fab Efrog, enw arwr y chwedl, yn y ffynonell ac cynnar. Eto i gyd, mae'r enw yna'n cael ei sefydlu'n syth bin yn y chwedl. Mi gollwyd dechrau'r hanes yn y llawysgrif gynhara yn Penniaeth 7, ond o fewn y chwedl, hyd yn oed yn y fersiwn yna, mae cyfeirio at yr awr wrth i dadenw Peredur fab Efrog. Dyna sut mae'r corach yn ei gyfarch pan mae'n cyrraedd Llys Arthur am y tro cyntaf, er enghraifft. Yn y llawysgrifau eraill lle mae dechrau stori gyda ni, mi gawn ni'r math o fformiwla agoriadol sy'n gyfarwydd i ni o gencau'r Mabinogi a chwedlau eraill Cymraeg canol, lle sefydlu'r enw'r prif gymeriad, enw'r tad a lleoliad daearyddol. Felly Efrog Iarll buodd Iarll llaeth yn y Gogledd a seithfed mab Peredur y Gelwyd. Felly mae y Peredur yma a'i deulu yn cael i lleoli yn y Gogledd, ni'n cymryd yr Hen Ogledd, yn union fel Peredur fab Elifer yn yr achau cynnar. Ac wrth droi nôl at yr hengerdd, mi gawn ni hyd i enw Peredur ymhlith y milwyr a goffeir yn y Gododdin, ond gyda chyfenwau ansoddeiriol yn hytrach na'r tad enw. Felly Peredur arfau dyr.
yn amlwg, mae arfau dyr yn enw gwbl addas I ryfelwr, ond hefyd wrth gwrs mae modd dehongli'r enw personol Peredur fel par, lluosog parau neu peri, sy'n golygu gwaywffon, a wedyn yr ansoddair dyr. Yn fama, mae'n werth nodi bod ni'n cael y ffurf Peredur yn ogystal â Theredur, a'r copiwr weithiau'n cloffi rhwng y ddwy. Oherwydd bod sill gyntaf yr enw yn ddiacen, mi all fod union ansawdd y llafariad bod yn aneglur i'r glist. Ond mae eisiau cofio hefyd, dwi'n meddwl, fanna. Ond mewn cyd-destun ysgrifenedig, mae gennych chi'r talfyriad graffig safonol P efo llinell ar draws y cynffon. A mae hwn yn cael ei ddefnyddio I ddynodi par neu per. Ac mae hyn yn ddigon cyffredin yn Penioedd Saith ac yn y Llyfr Gwyn, a mae gennych chi enghraifft fanna o Peredur. Felly mae'n amlwg bod mae rhaid i'r sawl sy'n darllen penderfynu ai fel Peredur neu Peredur maen nhw'n mynd I ddehongli. Mae'r cyfeiriad at Peredur arfau dyr yn y Gododdin yn tystio bod milwr dewr o'r enw Peredur ymhlith arwyr yr Hen Ogledd. Ond heb I dad enw, does dim sicrwydd mae'r un ydio ag arwr y chwedl. Ac wrth gwrs, nid yw cyd-destun y Gododdin yn Arthuraidd. Mae yna gyfeiriad enwog at Arthur, lle mae hwnna wedi mynd, na ni. Ond mae o yno fel cymhariaeth yn unig. Mae o yno I ddynodi delfryd arwrol, nid y fo yw un o'r milwyr sydd wedi ei lladd yn y frwydr. A does dim cysylltiad uniongyrchol rhwng Peredur arfau dyr ac Arthur o fewn canu yn Eirin. I ddweud y gwir, mae yna dros 600 o linella rhwng y cyfeiriadau at y naill a'r llall. Y droi at ffynonellau eraill sydd yn gynharach na chwedl Peredur, pan da ni'n meddwl am lle allwn ni ffindio enghraifft, wel, wrth gwrs, mae yna ddwy gerdd bwysig iawn, adnabyddus iawn, sydd yn ymwneud ag Arthur, yn y llyfr du, Pa Gŵr, Niwr Porthor, a Pryddeanwn yn llyfr Taliesin. Ond does dim sôn am Peredur yn y rhain. Mae sôn am Cai yn y Pa Gŵr. Mae yna lot o sôn am gampau Cai yn fanna, ond dim sôn am Peredur yn y naill na'r llall. Ac yn Trioedd y Merch sydd eto wedi cadw yn Llyfr Du Cyfyrddin, mae yna gyfeiriad at Cai a hefyd at Owain, ond ddim at Peredur. Ac mi gofion ni o feddwl am ddwy ramant arall Chrétien addaswyd i'r Gymraeg. Mae gennym ni Owain fab Urien a Geraint fab Erbyn yn amlwg yn y canu cynnar. Wrth gwrs, mae'n bosib mae Hap a Damwain a colli tystiolaeth ysgrifenedig sy'n gyfrifol am absenoldeb Peredur fab Efrog o'r ffynonellau cynnar hyn. Ond pe basa Peredur ab Efrog yn hysbys fel arwr o bwys, o'n I gallu disgwyl y byddai'r enw o leia yn cael ei grybwyll ambell waith. Eto I gyd, hyd yn oed yng ngwaith Beirdd y Tywysogion, dim ond unwaith y ceir cyfeiriad ato fo fel cymharydd wrth ganu mawl noddwr, a hynny mewn cerdd gan Bleddyn Fardd. Ac mi allwn ni fod yn sicr yn fan hyn, mae'r un Peredur ar chwedl ydio gan bod y bardd yn cynnwys ei dad enw. Mae Barry Lewis yn pwysleisio mae dyma'r cyfeiriad cynharaf at Peredur fab Efrog gan unrhyw fardd, a bod y defnydd o'r gair marchog, ar ddiwedd yr ail linell yn awgrymu cysylltiad gyda historia Peredur. Un o feddwl llys tywysogion Gwynedd oedd Bleddyn Fardd, felly mae o'n cael ei gysylltu efo'r un rhanbarth a'r fersiwn cynhara sydd gennym ni o chwedl Peredur yn llawysgrif Penioedd Saith. Mae Rhian Andrews wedyn yn dyddio'r gerdd rhwng Haf 1276 a Gwanwyn 1277. Felly
mae cronoleg a tharddiad daearyddol y gerdd hon yn caniatau'r posibilrwydd fod Bleddyn Fardd yn gyfarwydd ar chwedl ac mae o'r fan honno y cododd o'r enw yn y ffurf hwn. Felly, o fynd yn ôl at awdur fersiwn cyntaf Historia Peredur, lle gafodd o afal ar enw Peredur fab Efrog. A dwi'n ama mai yng ngwaith Sieffre o Fynwy oedd hynny. O weithiau am yn ôl yn gronolegol. Yn y fis ymarlini, mae yna Beredur sy'n gysylltiedig ar Gogledd, ond fel y nododd Basil Clark yn ei olygiad o testun, Peredur mab Elifer Gosgodd Fawr di hwn, yr un sy'n cael cyfeirio ato fo yn y Harleian Genealogies ar Ynales Cambrian. O droi at y Historia Regum Britanniae a Brut y Brenhinedd, mae yna 2 gymeriad o'r enw Peredur. Ac dwi'n falch o fedru dangos i chi bortread o Peredur a'i frawd yn fanna. Mae hynny'n un o'n hoff luniau i mewn unrhyw lawysgrif Cymraeg. Felly mae'r Peredurus ma, neu Peredur, yn un o 5 o feibion Morfidus neu Morydd. Mae'n frawd i Elidirus, Elidir, a Eugenius neu Owain. Wedi diwrseddu Elidir, mae Owain a Peredur yn rhannu'r deyrnas rhwngthyn nhw, gyda Peredur yn frenin ar yr Alban a'r tiriogaethau i'r gogledd o Afon Humber, gan ddod yn frenin ar y cwbl ar ôl marwolaeth ei frawd, Owain. Wedyn, mae yna gysylltiad yn barod efo Peredur a gogledd Ynys Prydain, sydd yn gyson a Historia Peredur, ond oes dim cysylltiad rhwng Peredur ap Morydd a'r brenin Arthur, a dyw'r cronoleg ddim yn gweithio chwaith, achos Owain, y brenin Owain yn rhif 36 yn y rhestr, ac mae Arthur yn rhif 106, felly mae yna 70 o frenhinoedd rhwngthyn nhw. Ond dyma'r ail un, a mae yna gysylltiad rhwng Peredur mab Erydur ac Arthur, oherwydd mae'n cael ei enwi gan Sieffre ymhlith y rhai ddath i Lys Arthur yng Ngharllion i ddathlu'r Cilgwyn. Eto yn yr Historia, mae yna frenin o'r enw Ebraucws neu Efrog. Ond gall hwn ddim fod yn dad i'r un Peredur gan bod o'n perthyn i gyfnod llawer cynharach. Efrog yw chweched brenin y Brythoniaid yn o Sieffre. A mae o, wrth gwrs, yn perthyn i Ogledd yr Ynys, ac yn ôl Sieffre mi sefydlodd 2 ddinas yno, Allt Glud, Dumbarton, ac wrth gwrs Caer Efrog. Tybed felly, mae yn yr Historia Regum Britanniae, neu Brut y Brenhinedd, yn hytrach nag unrhyw ffynhonnell Gymraeg, y cafodd yr awdur hyd i'r enwa yma pan oedd o wedi ymgymryd ac ymgorffori hanes Perceval yn y traddodiad Cymraeg. A'i trwy Sieffre y dath Peredur am y tro cyntaf i gylch y brenin Arthur, hynny yw, a'i awdur y chwedl creodd Peredur fab Efrog trwy gyfuno enwau ar gymeriadau yn yr Historia oedd yn perthyn i gyfnodau gwahanol yn hanes y Brythoniaid. Mae'r ffurf Peredur fab Efrog yn digwydd yn chwedl Geraint fab Erbyn. Mae enw fo mewn rhestr o aelodau mintai sy'n hebrwng Geraint yn ôl i'w wlad. Wrth gwrs, dyw rhestr enwa ddim o angen rheidwydd yn mynd i fod yn sefydlog, yn ni'n meddwl am Culhwch a Golwen enghraifft. Ond ar wahân i hynny, dwi wastad wedi teimlo bod chwedl Geraint yn adlewyrchu byd wedi normaneiddio llawer mwy nag yw'r byd yn fersiwn cyntaf Historia Peredur. Os da chi'n edrych ar y gwahanol fersiynau o Peredur, yn sicr mae yna ddatblygiad, mae yna fwy o normaneiddio wrth bod chi'n mynd o peniaeth 7 trwy peniaeth 14, a wedyn at y fersiwn hir yn y llyfr gwyn a'r llyfr coch.
Felly, dwi'n tueddu i ama mai o historia Peredur mae'r cyfeiriad yn Geraint yn tarddu. O drwy nôl at yr epitheda, da ni wedi gweld Peredur arfau dyr yn y Gododdin, ond mae arwr historia Peredur hefyd ag epithed sy'n arwydd o'i fedra milwrol, sef Peredur Peredur hir, Peredur a'i weuwffon hir. Dyma'r enw a ddyfynir gan Edlym Gleddyf Goch yn fersiwn hir y testun, a mae hyn mewn episod sydd ddim yn cyfateb i ddim byd yn y Ffrangeg. Mae gofynir i Edlym beth yw enw ei arglwydd a mae'n dweud Peredur Peredur hir. A hyd y gwelai, dyma'r enghraifft gynhara sydd gennym ni o'r cyfenw hwn. Os yw'r enw Peredur yn ddwy hun yn adleisio par neu peri a dyr, bydda cyflethreniad neu gydseinedd Peredur Peredur hir yn apelio'n arbennig at y glust. So mi all fod yn rhywbeth oedd yn apelio bod yna dinc arbennig i hwnna mewn cyflwyniad llafar o flaen cynulleidfa. Mae Peredur Peredur hir yn digwydd mewn chwedl arall, Breuddwyd Rhonabwy, ble mae o eto mewn rhestr, mae o'n un o gynghorwyr Arthur sy'n cael ei rhestru tua diwedd y testun. Wrth gwrs, problem Breuddwyd Rhonabwy yw bod ni ddim yn gwybod yn saff o i ba gyfnod mae'n perthyn. Yr unig lawysgrif sydd gennym ni yw'r llyfr coch sydd yn rhoi terminws antiquem hwyr iawn, sef 1400. A mae yna lot o ddadla wedi bod am yr union ddyddiad. Ond dwi wastad wedi dadla bod y ffaith bod o'n dychan yr holl fydd cwrtais a'r holl fyd Arthuraeth cwrtais yn golygu bod rhaid iddo fod yn hirach na Peredur Owain a Geraint, achos mewn ffordd mae o'n dychanu'r math o fyd sydd yn rheini. Os da chi'n tynnu'r tair chwedl yna allan o'r hafaliaid, mae'n anodd gweld sut yn union mae'r dychan yn mynd i frathu. Os yw'r ddadl hon yn dal dŵr, mae yna le felly credu bod y cyfeiriadau Peredur Peredur hir yn Breuddwyd Rhonabwy hefyd yn deillio o historia Peredur, yn hytrach na gadlewyrchu traddodiad cynharach. Wrth gwrs, mae yna dipyn o gyfeiriadau at Peredur fab Efrog gan y cywyddwyr, ond eto mae'r dyddiad yn caniatáu i ni caniatáu'r posibilwydd bod rhain wedi tynnu o'r chwedl. Ac wrth gwrs, efo cyfeiriad, mae yna gyfeiriad at Owain, enghraifft, sydd yn amlwg yn dod o'r chwedl, achos mae cyfeiriad fel Iarll y Cawg enghraifft, so bod y rhaid bod hwnna wedi dod o Iarll y Syffynon. Felly, da ni'n gwybod bod y cywyddwyr yn troi at y testuna yma ar gyfer ffindio enwau ar gyfer cymariaethau. Dros y blynyddoedd, dwi ac eraill wedi cymryd yn ganiataol bod awdur fersiwn cynhara Peredur wedi medru, historia Peredur, wedi medru impio cymeriad y persefal Ffrangeg a'r gymeriad o'r enw Peredur, neu Peredur fab Efrawg yn hytrach, oedd yna gorpws yn barod o straeon amdano fo. Mater o ychwanegu'r corpws hwnnw, anturiaethau newydd wedi benthyg o'r Ffrangeg, fydda hi wedyn a'i priodoli nhw i gymeriad o ddeisioes yn gyfarwydd i'r gynulleidfa darged newydd. A bydda hyn, wrth gwrs, yn hwyluso'r ymgorffori cymeriad Ffrangeg nodweddiadol o ramant Ffrangeg i'r cyd-destun Cymraeg a chreu'r chwedl heibryd sydd gennym ni yn gymysgedd o elfennau estron a rhai brodorol.
Ond mae'r diffyg sôn am unrhyw Peredur ab Efrog a'i anturiaethau cyn y chwedl sydd gennym ni amdano yn peri mi gwestiynnu'r rhagdybiaeth honno ac i ystyried datblygiad gwahanol. Tybed a nath yr awdur y fersiwn cynnar, gan nad oedd y traddodiadau cynnar oedd o'n gwybod amdanyn nhw, yn cynnig rhywun allai gyfateb yn rhwydd i Perceval Chrétien de Troyes, wedi mynd ati godi'r enwau Peredur ac Efrog ar wahân o'r Historia Regum Britanniae neu'r Brit. Ond o ran y cronoleg fan hyn, mae'r llawysgrifau cynhara sydd gennym ni o'r Brit heddiw yn deillio o'r ganol y drydydd ganrif 10. Ond mi all fod y cyfieithydd cyntaf o'r Lladin yn dipyn hyn wrth gwrs. A mae Patrick Sims-Williams wedi tynnu sylw at dystiolaeth fod ambell un o feirdd y tywysogion yn dechrau ymgynefuno a chynnwys Brut y Brenhinedd cyn diwedd y 18fed ganrif a gan fenthyg ambell i enw personol honno fo. Ac mae Patrick yn dweud, felly, erbyn diwedd y 18fed ganrif, roedd Brut y Brenhinedd mewn rhyw ffurf neu gilydd yn hysbys yn llysoedd Powys a Gwynedd. Felly bydda ddim amhosib i awdur y fersiwn cyntaf Peredur i gael at gynnwys y Brit. Ond oedd y chwelyd at Historia Peredur o ble ddath y rhannau hynny ohoni sydd ddim yn cyfateb i unrhyw beth yn Ffrangeg a y rhai da ni'n disgrifio fel arfer fel rhai cynhenid Cymraeg. Dwi'n meddwl yma am y campa mae Peredur yn ei cyflawni mwyn ennill serch Angharad Llaweirog. Dyw rhain ddim yn hysbys o ffynonellau Cymraeg eraill cynharach, ond mi all hynny fod yn ganlyniad i droion ffawd llawysgrifau. Fel arall, mae'n bosib bod nhw wedi aros yn y cyfrwng llafar. Ond os oedd y straeon yn bodoli'n barod, a oedden nhw wedi priodoli i'r un Peredur ac yn y chwedl, neu i ryw Peredur arall, neu hyd yn oed i gymeriad o enw gwahanol. A'r un yn wreiddiol oedd Peredur fab Efrog a Peredur Peredur Hir. Neu ai awdur Historia Peredur sydd yn gyfrifol am un o dau gymeriad gwahanol. Sawl Peredur oedd na. Beth bynnag fod gwirionedd, dwi'n yn meddwl bod modd ama mae awdur creadigol iawn luniodd y fersiwn ysgrifenedig gynhara. Ac mae'r awdur hwnnw sydd wedi creu cymeriad y chwedl, a hynny o gymysgydd o ddeunydd o wahanol ffynonella. Mi symudwn ni ymlaen mewn amser i ddiwedd y 4 ganrif 10 ac i lawr o'r gogledd orllewin i Gwm Tawe a i drafod y Saint Greal, y testun a ddath â fi i gysylltiad efo Caerwyn am y tro cyntaf. Mae yna 2 lawysgrif ganoloesol, pennaeth 11 o ddiwedd y 4 ganrif ar 10, ac wedyn mae NLW 363 sydd wedi copio o pennaeth 11, ond efo'r testun wedi i ddiweddaru rhyw chydig bach. Mae pennaeth 11, fel mae'n siŵr bod chi, lot o'ch chi'n gwybod, yn llaw Hywel Fychan, un o brif gopiwyr Llyfr Coch Hergest. Ac mae'r testun sydd yn y Saint Greal, mae o'n gyfieithiad yn hytrach na gaddasiad o 2 ramant La Quête du Saint Graal sydd yn rhan o Gylch y Fwlga neu Cycle de Lancelot ac wedyn Perles Faws neu Le Haut Livre du Graal. A mae'r 2 ramant yma yn
wedi cyfansoddi troad, wel, dechrau drydydd ganrif 10, da ni'n meddwl. Ac mae yna le gredu mae pennaeth yn ar 10 oedd y copi glân cyntaf o'r cyfieithiadau, hyn ar sail peth tystiolaeth fewnol. Ac wrth gwrs, da ni wedi casglu ar hyd y blynyddoedd mae ar gyfer Hopcyn ap Thomas, y noddwr pwysig na, paratoiwyd y gwaith oherwydd y cysylltiad efo'r un scriptorium. A gyda llaw yn y Saint Greal, neu Ystyried Saint Greal, mae'r ffurfiau yna ar gael yn y testun, ac dyma'r tro cyntaf i'r gair greal gyda'r ystyr yma, sef y llestr gyfrin, ddigwydd yn y Gymraeg. Dio ddim wrth gwrs yn digwydd yn Historia Peredur, a dyna pam oedd Natalia Petrovskaya yn ei llyfr diweddar ar y chwedl wedi rhoi teitl arno This is not a greal romance. Felly, yn wahanol i Historia Peredur, dyw hwn ddim yn addasiad bod na rhywfaint o newidiadau mwyn wneud y testun yn fwy hygyrch i'r gynulleidfa darged newydd. Ond mae yna broblemau efo dewis y rhain. Yn wahanol i Historia Peredur, yn y ddwy ramant Ffrangeg, mae Cristnogaeth wrth galon y narratif, a mae'r ddwy yn hawlio statws llyfrau sanctaidd. Mae bod y stori yn tarddu o ffynhonnell ysbrydol neu nefolaidd angel yn achos y Perlysfaws. Wedyn, mae'r ddwy ran yn cyflwyno, neu'r ddwy ramant, yn cyflwyno i ni ddau fersiwn tra gwahanol o'r cais am y greal. Prawf ysbrydol sydd o flaen marchogion Arthur yn y cet, nad yw pob un ohonyn nhw ddim yn deall, neu chwaith ac yn mynd ar gyfeilion. Ond yn y Perlysfaws, mae'r anturiaethau yn rhai diriaethol. Yn y Perlysfaws, Cristion yn ei lawn arfau, yn lladd paganiaid neu ni troi'n Cristnogion yw'r arwr. Ond yn fwy na'r gwahaniaethau hyn, yn y cet, nid Perceval neu Peredur yw'r arwr, y prif gymeriad felly, ond Galahad neu Galahad fo sydd yn ennill y cais am y greal. So mae'r hyn Peredur Drian yn cael ei ddiraddio i fod yn fath o proxime acessit i Galahad. Dim ond Galahad sy'n cael y gweledigaeth gyflawn o'r greawn. Mae o'n marw wedyn achos dyw corff dynol ddim yn gallu digymod ar ffasiwn weledigaeth. Ac ar hynny mae Peredur yn troi'n feidwi cyn iddo yntaf farw ymhen blwyddyn a deufis. Serch hynny, mae'r cyfieithyr neu cyfieithwyr yn cyflwyno'r gwaith fel un testun. A dio ddim yn sôn am... lle mae Owen? Na ni. Dio ddim yn sôn am ddwy ramant, ond am ddwy ran o'r un gwaith. Felly, yn y Ffrangeg, mae'r cet yn defnyddio'r term licont sydd fel arfer yn golygu rhyw fath o wr chwedl sydd tu nôl ffynhonnell yn y pen draw fel petai. Ac wedyn, yn y Perlysfaws, mae sôn am o livre, y llyfr mawr y greal, ac wedyn mae'r cwbl wedi rannu yn geincia. Ac yn yr ail ran, does dim sôn o gwbl am Galahad, da ni'n thymud yn ôl i Peredur fel tysa'r rhan gyntaf ddim wedi bod. Merch o dewr ond diwiol a myfyrgar yw Peredur yn y rhan gyntaf. Felly mae'n wahanol iawn i'r cymeriad rhyfelgar o'r un enw yn Historia Peredur.
ac yn Esblygiad Peredur, wrth gwrs, mae yna rhywfaint o sawr o rhyfelwr garw yn dal ar yr arwr iddo gael dysgu rhywfaint o foes a mynyd yn llys yr ewythr cyntaf. Dyw'r darlun ohono fo'n meddwi ac yn troi'n anghwrtais o ddafotrydd yn ei ddiod wrth y bod bwyd ddim yn gydnaws o gwbl a delwedd gwrtais arwr le Comte du Greal. A does dim amheuaeth fod Peredur ail rhain yn Saint Greal yn agosach at arwr Historia Peredur nag yw Peredur y rhan gyntaf. Brwydra a buddigoliaethau ysbrydol defosiynol sy'n dod i ran Perceval y Cet, ond mae Perlysfaws Peredur yn yr ail ran yn ymladdwr go iawn yn gorchfygu paganiaid, ac yn hynny o beth ddim mor wahanol i Peredur y Chwedl sydd yn profi ei hun yn filwrol yn erbyn dynion sydd ddim yn Gristnogion mwyn ennill llaw angharad llaweirog. Ond yn y Perlysfaws hefyd, mae ail thema ffyn gydnaws ar chwedl Gymraeg. A mae'r ail thema mae'n gweud trwy stori, sef dyletswydd yr arwr i ddial am gam anweithpydau deulu. Rhaid iddo ddial ar arglwydd y corsydd am ddwyn llawer o gyfoeth efrog i dad. A mae'r thema yma, wrth gwrs, yn adleisio fersiwn hir Historia Peredur, lle mae datgelir ar ddiwedd yr hanes fod Peredur wedi dynghedu i ddial ar wyddonod Caerloyw am ladd i gefnder a chloffi i ewythr. Yn y Saint Greal, pan gyflwynir thema dial am y tro cyntaf, mae'r cyfieithydd yn dangos dyfysgarwch a gwybodaeth o draddodiadau Cymraeg cynharach. Mae'n dewis galw tad Peredur yn Efrog, Iarll, fel yn Historia Peredur, yn lle Julien le Gros, neu Alain le Gros, sydd yn y Perlysfaws. Ac a wedyn mae'r darn yma yn dangos i ddyfeisgarwch wrth geisio trosi y darn am enw'r mab. Yn y Ffrangeg, mae'r awdur yn dweud bod y mab ar enw Pelesfars, sy'n golygu per les faws, colli y dyffrynnoedd, oherwydd bod y Sir de Mar wedi cymryd y rhan fwyaf o ddyffrynnoedd Camelot. Wedyn, mae'n cyfieithydd anwyl ni wedi gweld i gyfla fan hyn, ac enw yw Peredur pan anid y mab y peresidadrwy arno o'r enw Par Dyr, ac wedyn mae o mor falch o fod wedi ffindio'r ateb yma i'r chwarae'r eiriau. Mae o'n ailadrodd sawl gwaith jyst i ddangos i hyn. Ond wrth adrodd hanes mebyd y bachgen, mae Perlysfaws yn amlwg wedi, Rhamant Ffrangeg, wedi dylanwadu gan hanes magwraeth Perceval yn Rhamant Chrétien de Troyes. Ond yn y Saint Greal, mae'r cyfieithydd yn medru adleisio Historia Peredur yn y darn hwnnw. Ac roedd y cyfieithydd hefyd yn eitha hyddysg yn y traddodiadau Cymraeg, achos mae o'n gallu ffindio enwau Cymraeg ar nifer o'r cymeriadau yn lle'r enwau Ffrangeg. Owain am Ifan, Gwalchmem, Gofan wrth gwrs. Efo Cai, mae o'n rhoi i gyfenw traddodiadol Cei Hir, sydd yn adleisio'r cyfeiriadau at y gŵr hir yn Historia Peredur, ac mae'n cyfeirio hefyd at llachais, felly mewn un o'r testunau hen Gymraeg. Mae hefyd yn codi ambell enw lle fel Ynys y Cedr. Da ni'n gyfarwydd â hwnna wrth gwrs o ail gainc y Mabinogi. Na ni, pan mae'r forwyn foel yn esbonio pam y collodd hi gwallt, a mae'r cyfieithydd wedi ychwanegu'r enw yma sydd y ddim byd i gyfatseb yn y Ffrangeg. Ond gweitha dyfysgarwch y cyfieithydd, rhyw arwyneb tenau yw'r Cymreigio hyn. Diddorol sylwi bod mwy o ymgais i Gymreigio hanes Peredur yn yr ail ran nag yn yr un gyntaf. A mae yna sawl esboniad posib am hyn. Un yw bod yna ddau gyfieithydd wedi bod wrthi
yn gyfrifol am y gwaith, gyda'r naill yn gyfrifol am y cet a'r llall am y perlysfaws. A o bosib wedyn bod yr ail yn fwy hyddysg yn y traddodiad storiol cynharach nag oedd I gydweithiwr. Ond o ystyried y naratifau Ffrangeg a dull yr adrodd, bysa'r perlysfaws yn cynnig mwy o gyfleon I Gymreigio, o ran natur a lleoled o'r anturiaethau, o ran y bydolwg a'r arddull, ac o ran y prif gymeriad yn ogystal. A thra bod anturiaethau y cet yn digwydd mewn rhyw fath o dir neb y tu hwnt i'r byd, gan mae taith ysbrydol yw'r cais am y greal am fanna, a'r naratif yn frith o bregethau a esboniad y diwynyddol. Yn y perlysfaws cael ddaearyddiaeth a champau mwy penodol a diriaethol, ac mae arddull blaen uniongyrchol y perlysfaws hefyd yn trosglwyddo'n haws I ddulliau naratif y Gymraeg. Sonis ar y cychwyn fod Peredur yn enw ar nifer o gymeriadau yn y testynau cynhenid. Hyd yn oed o ganolbwyntio'r Peredur fab Efrog, lle mae'r tadenw penodol yn ei ddiffinio, mae ddelwedd ynghyd â natur a chyd-destun y cymeriad a'r anturiaethau sy'n cael ei priodoli iddo yn gyfnewidiol iawn. Gwelodd awduron neu gyfieithwyr bod modd addasu y Peredur yma yn ôl y gofyn. Fel Arthur ei hun, mae'n troi yn dipyn o gymelion. Mae'n cael ei drawsnewid o ryfelwr I farchog urddol, o josgyn ansophistigedig I aelod blaen llawolus Arthur sy'n deall gofynion chivalry, ond sydd eto'n ddyn diwio. Neu, dyna beth da ni'n cael yn y rhan gyntaf sy'n greal, neu fel yn ail yn y sy'n greal, yn farchog sy'n defnyddio arfau I orfodi troedigaeth Gristnogol ar unrhyw un sydd ddim yn arddel y ffydd, gan adleisio croesgada'r cyfnod. O olrhain y cyfeiriadau o'r ffynonellau cynhara hyd at ddiwedd y 14 ganrif 10, yr hyn sy'n i'w nharo yw rhan bwysig historia Peredur yn natblygiad delwedd cymeriad Peredur fab Efrog, ac felly mor allweddol oedd gwaith awdur y fersiwn cynhara sydd gynnyn ni o'r chwedl. Wyddwn ni ddim faint o fwlch sydd rhwng testyn yn tyst cynhara, peniodd 7, a'r fersiwn cyntaf un a roddwyd ar glawr erioed. Ond rhywle tu ôl I ddernyn peniodd 7 mae yna awdur sydd wedi creu gwaith creadigol iawn. Mi lwyddodd I weu at ei gilydd deunydd o ffynonellau tra gwahanol, rhan mae'n Chrétien de Troyes a deunydd storiol sydd yn ôl I nodweddion yn debygol o darddu o'r traddodiad brodorol. Boed y deunydd hwnnw yn gysylltiedig a chymeriad o'r enw Peredur neu beidio. Ac mae'n ymddangos yn debygol iawn I mi mae awdur fersiwn cyntaf y chwedl oedd wedi bathu'r enw Peredur fab Efrog ar gyfer yr arw sy'n cyfateb I Perceval yn y Conte Grael, gan dynnu 2 enw o waith Sieffre oedd heb gysylltiad â'i gilydd cyn hynny. Ac mi adawodd historia Peredur waddol, gan fod hanes Peredur yn y chwedl yn bryn ar i'r tir ar gyfer y cyfieithiadau diweddarach gawn ni yn y sy'n greal. Gallai gyfieithydd neu gyfieithwyr y cet a'r perlysfaws gymryd yn ganiataol fod y gynulleidfa neu'r darllenwyr targed yn gyfarwydd â Peredur fab Efrog fel un o farchogion Arthur, yn ogystal â enwau eraill o'r byd Arthuraidd. Mae'n llawer haws cymhwyso stori newydd yn tarddu o iaith a diwylliant arall os nad yw'r cynnwys I gyd yn gwbl ddiethyr. Ac yn hyn o beth, wrth gwrs, mae sefyllfa y cyfieithiad Cymraeg o'r cet yn wahanol iawn I un y cyfieithiad Gwyddeleg o'r un testyn. A rhaid cofio hefyd bod y sy'n greal yn tarddu o'r un cyd-destun a Llyfr Coch Hergest, a mi wyddwn ni fod fwy nag un copi o historia Peredur wedi bod yn yr un sgriptoriwm hwnnw yng Nghwm Tawe. Ond petasau historia Peredur ddim yn bodoli, a ddeasau cyfieithu'r cet a'r perlyswaith wedi digwydd o gwbl. Yn sicr mi fasa rhan o'r cyfieithiad dipyn yn wahanol i'r hyn sydd gennym ni heddiw. Wrth gwrs, gadawodd y sy'n greal yn ei dro waddol, bu beirdd yr uchelwyr a'r sawl fi'n creu trioedd ac achau Arthuraidd newydd yn tirio yn y ddwy ran, ond stori arall ar gyfer noson arall yw honno.